bab 226 kariyadu salihina darsu en fadlu sawm yewten ɓural fi korka kan wa gayri e koye nanu fil ashar al awwal ka sappo arana men del hijja ka donkin bimana sappo arana on ka donkin ɓural koni kon e horugol ɗon an ibn abbas yettama abdullah ibn abbas radiallahu anhuma qala yuqala rasulullah sallallahu alaihi wasallam nelaɗo maki mamin ayyamin ala e ñalormaji na balɗe dey ko ñalormaji alamalu salihu ɗi golle moƴƴe yoɓete fiha e muɗum ahabbu ilallahi ko ɓuura yiɗede ka allah e golle moƴƴe gollete e muɗum tano ɓuura yiɗede ka allah min hadihi l ayyam ha hetiti ɗe ñalormaje ɗo yani ayyam al ashre ko balɗe sappo arane ɗen ka donki ɗal ɓenni ya rasulallah walal jihadu fi sabilillah hay haɓugol jihadu fi sabilillahi haray fotata e gollugol golle moƴƴe nder ɗe balɗe sappo arane ɗo qala nelaɗo jaabi walal jihadu wona haɓugol jihadu fi sabilillah illa rajulun si wona hara ko gorko haraja o yaltida bi nafsihi wa malihi e wonki makko kin e jawdi ko mari fof o haɓoya jihaadi ha jawdi fof lanna o maaya toon falam yarji tawa ruttotako min dalika e jawdi ndin e wonki kibbi chein hay e hunde haray ko oɗo tawata ɗum ɗa wawata ɓurde golle moƴƴe rawahu al-Bukhari ko imam Bukhari on ko filli hadisi on wallahu a'la wa a'lam enen noon acce hakke yiltoɗen seeɗa enen noon iya nder ɗeɗo balɗe sappo arane donkin no feƴƴa ronken heɓude ko hoora ronken heɓude sadaka ittaɗo siɗen mari maccuɓe ronken heɓude goto rinɗinaɗo enen en yii tiretiji aduna ɗin sa yeeyowo waɗu tereti waɗa no ari ko o gerata ñawlagol e waafagol yeeyowo kaye e teni e crayon e bic ouverture l'école no hewti a yii ko o gerata yeeyowo coñci julde paɗe julde si juldere sa atike a yii ko o gerata a tawayi ono fini ono ƴoƴi sa yii tereti gotel e teretiji baraji teretiji Allah eno hewti suumaye ma sappo arane ka donki e ko nanta tay ɗum a yii ono welsiɗi a taway o ko jofoojo a taway o ko komojo watte yiide musidɓe julɓe wallahu a'la wa a'lam